¿Cómo les va? Bienvenidos. Dos generaciones, dos mundos que se combinan en este escenario. El maestro Rodolfo Mederos y el jujeño Bruno Arias van a compartir su música sin perder su identidad. Increíble, por acá, por el canal de la ciudad. Rodolfo. Muy bien. Qué gusto tenerlo. Muchas gracias. Aquí enfrente. Bueno, ¿y cómo se prepara para este show? Como siempre, con entusiasmo, con ganas, con sentido de identidad. La música que hacemos, que hago y que la que hace Bruno también apuntan a recuperar la identidad que está un poco perdida. ¿Qué significa eso? ¿Eso buscaron cuando se juntaron? Yo busco eso hace 76 años. Ahí está, todavía no lo encontró. Sí, sí. ¡Ah, claro, qué suerte! Que... Está en esa búsqueda permanente. Es lo que estoy haciendo. Ah, genial. ¿Y pudieron coincidir en esta búsqueda entonces? Estamos coincidiendo, sí. A veces no es tan simple porque los lenguajes son diferentes. Yo no soy folclorista, él no es tanguero. Claro. Pero justamente de lo que se trata es de que nadie pierda su identidad y que él siga siendo Bruno Arias, el jujeño que hace sus músicas folclóricas, y que yo siga siendo Rodolfo Mederos, el bandoneonista que hace tango. Y si en el camino nos encontramos y podemos juntos hacer algo, es maravilloso. Bueno, de hecho se nadie tiene que intentar no ser lo que es. Claro, no hay que forzarlo. No. Yo enseguida estuve entusiasmado porque conocía algún trabajo de Bruno y me pareció muy sensible, muy genuino, muy auténtico. Yo siempre estoy escapando de todo el plástico y la hamburguesa que hay en torno a los espectáculos artísticos, ¿sabes? Cuando vi que Bruno tenía esta cosa genuina y auténtica, me entusiasmó y a mí siempre me he caracterizado por hacer maridajes
muy diversos, con gente del rock, del jazz, del folclore, de la clásica, de todos lados, del flamenco. Y siempre, cuando eso ocurrió bien, y siempre ocurrió bien, he salido beneficiado. Beneficiado me refiero a que algo he aprendido, en algo me enriquecí, en algo me sentí mejor. Thank you.
Hoy mis ojos también se mojan cuando chachas y bombos sonaban y el erquencho en mis manos temblaba y tus valles verdosos miraban. Hoy me he puesto a pensar en el Carmen, rama alpuna, quebradas y valles, habrá pampa, humahuaca, la quiaca, jujuicito de mi alma encantada. Hoy he visto a la puna en un sueño, verdito gran marrón colorado, y sentado a la unia pachena, bien juntito a mi quena llorar. Y te vi tu mahuaca callada, con tus calles angostas y claras, tus tapiales, vircas y antigales, tus ovelas, tus burros, tus calles. Jujuicito de mi alma, ay Jujuy, ay Jujuy, ay Bueno, Bruno, qué nervios hoy. Bueno, más o menos. Estamos con un referente de la música en nuestro país, pero más que nada esos referentes que llevan la música nuestra al nivel de la música del mundo. Entonces, imagínate, para mí que comparando una trayectoria como la de Rodolfo Medero, estoy dando mis primeros pasos. Para mí es muy importante esta juntada y bueno, también como legitimando mis pasos y mi carrera musical, ¿no? Poder compartir con un músico que admiro mucho, que siempre por ahí lo escuchaba o lo veía, y ahora el Tazo, el Torcuato Tazo, da esta posibilidad de hacer un cruce de generaciones. Qué bueno. ¿Lo habías soñado? ¿Lo habías imaginado? Creo que la música tiene un don que sí o sí te cumple todos los deseos. No sé si será mucho, pero... Qué bueno, bueno, está pero bien. Pero por lo menos lo que siento yo que cada vez que se va manifestando, ¿no? Cuando uno va transitando, caminando en la cultura, es como que eso de la música aparece, ese don, y te va cumpliendo los sueños. Me gustó mucho el proyecto para seguir creciendo, hacer más fechas. Lo veo a Rodolfo muy entusiasmado. O sea que le veo futuro a la juntada. Muy bien, así eso se dice. Y bueno, puede pasar que sean una fecha o dos y después no toquemos más, pero yo creo que hay como un cariño especial. Te cuento un ensayo, los dos primeros ensayos fueron 6 horas de charla. No tocamos nada. Al final no hubo ensayo. Nos pasamos ensayando, charlando y hablando sí, cosas de la vida. Me dijo, Rodolfo me dijo, no hubo ensayo. Así que, bueno, lo vamos a disfrutar. No, gracias a ustedes. Muchísimas gracias. Y bueno, a la gente que está viendo esto en la casa. Y bueno, vamos a poner el corazón, el alma y canciones norteñas de Jujuy, temas algunos propios y bueno, finalizar con algunos clásicos del folclore y algún tango. Mira, con esos dos condimentos, con corazón y alma, difícilmente algo falle. Muchas gracias, Bruno. No, gracias a usted. Un placer. Thank you.
ya lamentas tu dolor, quebraron tu pobre agonía de ilusión. Quebrada de sol y de luna, ya dejaron en tu manto hierro, dolor y sangre contra flechas hechas a mano. Ya lamentas tu dolor, quebraron tu pobre agonía de ilusión. Quebrada de sol y de luna, ya dejaron en tu manto hierro, dolor y sangre contra flechas hechas a mano.
cuero de labios quebrado, zampoñas y quenas sonando, antiguo respiro en la boca, besos, besos de mi raza. Perdido en la noche el silencio, la tarde que se hace distancia, misterios que el tiempo descifra. Ese, ese es tu respiro. Siento que nazca en el viento huye, trayendo amores y silencios de las peñas que encierran el sol en su corazón. Resucitará buscando la luz. Una vez más, a ver. Muchas gracias, Ricardo Vilca. Thank you.
quedó el adiós de tu pañuelo, tus ojos tristes sin mi consuelo, y en el dolor de tu mirada la copla mía quedó enredada. Cuando vuelva a Jujuy tocaré tus manos para sentir el invierno que yo he dejado. Que sientas mi bailecito, que está más triste que tus ojitos, que en la distancia te está perdiendo y con tu ausencia me voy muriendo. Cuando vuelva a Jujuy tocaré tus manos para sentir el invierno que yo he dejado. La ira, ira, la ira, la ira, para sentir el invierno que yo he de tus trenzas, luna en sombra de tu piel y de tu ausencia, trenzas que me ataron en el yugo de tu amor, yugo casi blando de tu risa y de tu voz, fina caridad de mi rutina, me encontré tu corazón en una esquina. Trenzas de color de mate amargo que endulzaron mi letargo gris. ¿A dónde fue tu amor de flor silvestre? A dónde fue después de amarte? Tal vez mi corazón tenía que perderte y así mi soledad se agranda por buscarte. Y estoy llorando así, cansado de llorar,
comenzado tu vivir con trenzas de ansiedad sin ti, porque tendré que amar y al fin. De mi pena, frase trunca de tu voz que me encadena, pena que me llena de palabras sin rencor, llama que te llama con la llama del amor, trenza, seda dulce de tus trenzas, luna en sombra de tu piel y de tu ausencia. Trenzas, nudo atroz de cuero crudo que me ataron a tu mundo. Adiós. ¿A dónde fue tu amor de flor silvestre? A dónde fue después de amarte? Tal vez mi corazón tenía que perderte y así mi soledad se agranda por buscarte y estoy llorando así, cansado de llorar, trenzado a tu vivir con trenzas de ansiedad. Sí, porque tendré que amar y al fin partir. Canta y todo, ¿eh? Tenía esa.